Le port de Blaise Cendrars. Pas un bruit de machine, pas un sifflet, pas une sirène. Rien ne bouge, on ne voit pas un homme. Aucune fumée monte, aucun panache de vapeur. Insolation de tout un port. Il n'y a que le soleil cruel et la chaleur qui tombe du ciel et qui monte de l'eau, la chaleur éblouissante. Rien ne bouge. Pourtant, il y a là une ville de l'activité, une industrie. 25 cargos appartenant à 10 nations sont à quai et chargent du café. 200 grues travaillent silencieusement. À la lorgnette, on distingue les sacs de café qui voyagent sur les tapis roulants et les monte-charges continuent. La ville est cachée derrière les hangars plats et les grands dépôts rectilignes en tôle ondulée. Rien ne bouge. Nous attendons des heures. Personne ne vient. Aucune barque ne se détache de la rive. Notre paquebot a l'air de se fondre minute par minute et de couler lentement dans la chaleur épaisse, de se gondoler et de couler à pic. À quai de Blaise Cendrars. Au revoir mes bons amis. Au revoir, rentrez vite à Sao Paulo avant la nuit. On parle une dernière fois des mitrailleuses de la Révolution. Moi je reste seul à bord de ce grand bateau hollandais, plein d'Allemands, de Hollandais, d'Argentins enfantins, brillants, cosmétiques et de 2-3 faux Anglais. Les émigrants espagnols rentrent dans leur pays. Ils ont gagné un peu d'argent puisqu'ils peuvent se payer un billet de retour et ils ont l'air bien contents. Un couple danse au son d'un accordéon. C'est encore une iota. Amolie de Blaise Cendrars. Jardin touffu comme une clairière, sur le rivage paraissent l'éternelle chanson bruissante du vent dans les feuillages des philao. Coiffé d'un léger chapeau de rotin armé d'un grand parasol de papier, je contemple les jeux des mouettes et des cormorans, ou j'examine une fleur, ou quelques pierres. À chaque geste, j'épouvante les écureuils et les rats palmistes. Par la fenêtre ouverte, je vois la coque allongée d'un steamer de moyen tonnage, ancré à environ 2 km de la côte, et qu'entourent déjà les jonques, les sampans et les barques chargées de fruits et de marchandises locales. Enfin, le soleil se couche. L'air est d'une pureté cristalline. Les mêmes rossignols s'égosillent et les grandes chauves-souris vampires passent silencieusement devant la lune sur leurs ailes de velours. Passe une jeune fille complètement nue, la tête couverte d'un de ces anciens casques qui font aujourd'hui la joie des collectionneurs. Elle tient à la main un gros bouquet de fleurs pâles et d'une pénétrante odeur qui rappelle à la fois la tubéreuse et le narcisse. Elle s'arrête, court devant la porte du jardin. Des mouches phosphorescentes sont venues se poser sur la corne qui somme son casque et ajoute encore au fantastique de l'apparition. Rumeur nocturne, branches mortes qui se cassent, soupirs des bêtes en rut, rampements, bruissements d'insectes, oiseaux au nid, voix chuchotées. Les platanes géants sont gris pâles sous la lune. Du sommet de leur voûte retombent des lianes légères qu'une bouche invisible balance dans la brise. Les étoiles fondent comme du sucre.
Adieu à la mer de Alphonse de Lamartine. Murmure autour de ma nacelle, douce mer dont les flots chéris, ainsi qu'une amante fidèle, jette une plainte éternelle sur ces poétiques débris. Que j'aime à flotter sur ton onde, à l'heure où, du haut du rocher, l'oranger, la vigne féconde, verse sur ta vague profonde une ombre propice au nocher. Souvent dans ma barque sans rame, me confiant à ton amour, comme pour assoupir mon âme, je ferme au branle de ta lame mes regards fatigués du jour. Comme un coursier souple et docile, dont on laisse flotter le morse, toujours vers quelque frais asile, tu pousses ma barque fragile avec l'écume de tes bords. Ah, berce, berce, berce encore, berce pour la dernière fois, berce cet enfant qui t'adore et qui depuis sa tendre aurore n'a rêvé que l'onde et les bois. Le Dieu qui décora le monde de ton élément gracieux, afin qu'ici tout se réponde, fit les cieux pour briller sur l'onde, l'onde pour réfléchir les cieux. Aussi pur que dans ma paupière, le jour pénètre ton flot pur, et dans ta brillante carrière, tu sembles rouler la lumière avec tes flots d'or et d'azur. Aussi libre que la pensée, tu brises le vaisseau des rois, et dans ta colère insensée, fidèle au Dieu qui t'a lancé, tu ne t'arrêtes qu'à sa voix. De l'infini sublime image, de flots en flots l'œil emporté, te suit en vain, de plage en plage, l'esprit cherche en vain ton rivage, comme ceux de l'éternité. Ta voix majestueuse et douce fait trembler l'écho de tes bords, ou sur l'herbe qui te repousse, comme le zéphyr dans la mousse, murmure de mourants accords. Que je t'aime, ô vague assouplie, quand sous mon timide vaisseau, comme un géant qui s'humilie, sous ce vain poids l'onde qui plie, me creuse un liquide berceau. Que je t'aime quand le zéphyr, endormi dans tes antres frais, ton rivage semble sourire de voir dans ton sein qu'il admire flotter l'ombre de ses forêts. Que je t'aime quand sur ma poupe des festons de 1000 couleurs, pendant au vent qui les découpe, te couronnent comme une coupe dont les bords sont voilés de fleurs. Qu'il est doux quand le vent caresse ton sein mollement agité, de voir sous ma main qu'il apparaisse ta vague qui s'enfle et s'abaisse comme le sein de la beauté. Viens à ma barque fugitive, viens donner le baiser d'adieu. Roule autour une voix plaintive, et de l'écume de ta rive mouille encore mon front et mes yeux. Laisse sur ta plaine mobile flotter ma nacelle à son gré, ou sous l'antre de la Sibylle, ou sur le tombeau de Virgile, chacun de tes flots m'est sacré. Partout, sur ta rive chérie, où l'amour éveilla mon cœur, mon âme, à sa vue attendrie, trouve un asile, une patrie et des débris de son bonheur. Flotte au hasard, sur quelque plage, que tu me fasses dériver, chaque flot m'apporte une image, chaque rocher de ton rivage me fait souvenir ou rêver. Histoire d'une mouette et d'un chat qui lui apprit à voler. De Luis Sepulveda, extrait du livre, pages 11 à 13. « Bande de harengs à bâbord !» annonça la vigie, et le vol de mouettes accueillit la nouvelle avec des cris de soulagement. Il y avait 6 heures qu'elles volaient sans interruption, et bien que les mouettes pilotes les aient conduites par des courants d'air chaud agréables pour planer au-dessus de l'océan, elles sentaient le besoin de refaire leurs forces. Et pour cela, quoi de mieux qu'une bonne ventrée de harengs? Elles survolaient l'embouchure de l'Elbe dans la mer du Nord. D'en haut, elles voyaient les bateaux à la queue leu-leu, comme des animaux marins patients et disciplinés, attendant leur tour pour gagner la pleine mer et là, mettre le cap vers tous les ports de la planète. Enga,
une mouette aux plumes argentées, aimait particulièrement regarder les pavillons de bateaux, car elle savait que chacun représentait une façon de parler, de nommer les choses avec des mots différents. Comme c'est difficile pour les hommes, nous les mouettes, nous crions de la même manière dans le monde entier, cria un jour Kenga à l'une de ses compagnes de vol. C'est comme ça, et le plus étonnant c'est que parfois ils arrivent à se comprendre, répondit sa compagne. Au-delà de la ligne de la côte, le paysage était d'un vert intense. C'était un immense pré dans lequel on distinguait les troupeaux de moutons en train de paître à l'abri des digues et les ailes paresseuses des moulins à vent. Suivant les instructions des pilotes, la bande de mouettes du phare de sable rouge prit un courant d'air froid et se jeta en piqué sur un banc de harengs. 120 corps trouèrent la mer comme des flèches, et en ressortant de l'eau, chaque mouette tenait un hareng dans son bec. Délicieux harengs, délicieux et gros. Juste ce qu'il leur fallait pour reprendre de l'énergie avant de continuer à voler jusqu'à Den Helder, où les rejoindraient les vols des îles Frissonnes. Le plan de vol prévoyait ensuite de continuer jusqu'au Pas-de-Calais et à la Manche, où elle serait reçue par les bandes de baie de Seine et de Saint-Malo, en compagnie desquelles elle volerait jusqu'au ciel de Biscaye. Elle serait alors un millier qu'on verrait comme un rapide nuage d'argent et que grossiraient les bandes de Belle-Île, d'Oléron, des caps de Maxixaco, de Lapio et de Peñas. Lorsque toutes les mouettes autorisées par la loi de la mer et des vents voleraient au-dessus de la Biscaye, la grande convention des mouettes des mers Baltiques, du Nord et de l'Atlantique pourrait commencer. Ce serait une belle réunion. Kenga y pensait tout en pêchant son 3e hareng. Comme tous les ans, on y raconterait des histoires intéressantes, en particulier celle des mouettes du cap de Peñas, voyageuses infatigables, qui parfois volaient jusqu'aux îles Canaries ou jusqu'aux îles des Cap-Verts. Les femelles, comme elles, feraient de grands festins de sardines et de calamars, pendant que les mâles construiraient les nids au bord d'une falaise. Elles y pondraient leurs œufs, les couveraient à l'abri de toutes les menaces, et quand les premières plumes résistantes pousseraient au poussin, viendrait la plus jolie partie du voyage. Leur apprendre à voler dans le ciel de Biscaye. Kenga plongea pour attraper un 4e hareng et n'entendit pas le cri d'alarme qui ébranla l'air. « Danger à tribord! Décollage urgent !» Lorsque Kenga sortit la tête de l'eau, elle était seule sur l'immensité de l'océan.